Dutiyampi pañcamattekhīnadvayhe kevalaṃ bhikkhūhi pubbavanteyhi taṭṭhasino parivutto sagge kapilavatthusmiṃ saṅgārāme mahāvane samaṇānato sahassīhi cakkavāḷehi dasahi āgamma saన్నిseṇānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyukkaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ sabbarogabhayaukkhātaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ; appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ; appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā; Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate: Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ; bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati; kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati; gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho taṃ pasāsati; kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati; nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero taṃ pasāsati; yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako; pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā; daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā; māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca; panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho; āgū pañcasikho ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgasā nāgā, vesālā saha tacchakā; kambalassatarā āgū, pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca, āgū nāgā yasassino; erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū; vehāyasā te vanamajjhapattā, patthā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ, rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī, tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā, āgū devā yasassino. Dassito dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā, suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā, athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha, pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahīne deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi, pāṇinā talamāyacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ. Āroccattha yā no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ. Maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ. Antarāyavīsosanatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပန်းအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင် ရိပ်သာပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင် ရပ်ကွက်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင် မြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ လုပ်ငန်းတွင် လုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရဗြဟ္မာတို့ကို အမှုထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရဗြဟ္မာတို့ ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်အဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သပြင် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်းဘွားဟောင်း ဝိမာနိကပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓုသာဓုဟု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Arahaṃ bhiyyaṃ dasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhuvanadhammaṃ yamakaṃ dukkhātaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Yo bhagavā အရှင်ဘုရား ရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် ကမ္ဘာသတ္တသာသ အဓိကနိ ကမ္ဘာတသိန်းအလွန်ရှိကုန်သော cattāri သင်္ချေ yāni လေးသင်္ချေတို့ ကာလပတ်လုံး samāditaṃ ပါရမီယော စ အမျှ 30 သော ပါရမီတော်တို့ကို၎င်း၊ ṭhito sariya ယော စ စရိယာသုံးပါးတို့ကို၎င်း၊ pañcamahāpariccāgesa ဆူညံကြီးငါးပါးတို့ကို၎င်း၊ pūretvāna မဆုတ်မနစ် ဖြည့်ကျင့်တော်မူခဲ့ခြင်းကြောင့် sammāsambodhiṃ အရဟတမဂ်ဉာဏ် သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သို့ ဘက်တော်ဆိုက်ရောက်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Arahaṃ လွန်ကဲထူးမြတ်သော သီလဂုဏ်၊ သမာဓိဂုဏ်၊ ပညာဂုဏ်၊ မုတ္တိဂုဏ်၊ မုတ္တိဉာဏဒဿနဂုဏ်တော်တို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသောကြောင့် လူနတ်ဗြဟ္မာအလုံးစုံသော သတ္တဝါပေါင်းတို့၏ ပူဇော်ထူးကို ခံယူတော်မူထိုက်ပါပေထသော bāhyaṃ dasayaṃ အတွင်းပါရန်နှစ်တန်ကိုလည်း အောင်မြင်တော်မူပြီးထသော duggataṃ ကောင်းသောစကားကိုလည်း မြတ်ဆိုတော်မူပါပေထသော amitaṃ မနှိုင်းယှဉ်ရသော ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူပြီးထသော Amitaṃ မနှိုင်းယှဉ်ရန် မနှိုင်းယှဉ်နိုင်ကောင်းသော တသဗလဉာဏ် စတုဝေသာရစဉာဏ် ဣန္ဒြိယပရောပရိယတ္တိဉာဏ် အာသယနုသယဉာဏ်တော်တို့နှင့်လည်း ပြည့်စုံတော်မူပါပေထသော ဝိရဇံ ရာဂစသာ ကိလေသာမျိုးများ ကင်းဝေးတော်မူပြီးထသော လလိတံ ယောက်ျားမြတ်တို့၏ 32 ပါးသော လက္ခဏာတော်ကြီး လက္ခဏာတော်ငယ် 80 တို့ဖြင့် တင့်တယ်တော်မူပါပေထသော အတုလံ သီလသမာဓိပညာစသော ဂုဏ်ဝိသေသတို့ဖြင့် လောက၌ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်နှင့်မျှ တူတော်မမူပါပေထသော စရဏံ အကျင့်စရဏာတို့နှင့်လည်း ပြည့်စုံတော်မူပါပေထသော တိဘဝုပသမံ ကာမရူပံ အရူပဟု ဘဝသုံးထပ် ဘုံသုံးရပ်၌ ကိလေသာအပူခပ်သိမ်း အေးငြိမ်းတော်မူပြီးထသော ယမကံ ရေမီးစုံစုံစသော တန်ခိုးပျာတရာကိုလည်း ပြတော်မူပါပေထသော သုခဒံ လူနတ်နိဗ္ဗာန်သုံးတန်သော ချမ်းသာစစ်ကိုလည်း ပေးတော်မူပါပေထသော သရဏံ ကိုးကွယ်ရာစင်ဖြစ်တော်မူပြီးထသော ဇိနံ မဂ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော တံ ဘဂဝန္တံ ဘုန်းတော်စုံစုံ ဂုဏ်တော်လီလီတို့ဖြင့် စုံညီပြည့်ဝတော်မူသော ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို မယံ တပည့်တော်တို့သည် ပဏမာမိ ပဏမာမ ဘုရားဂုဏ်တော်မှန်ငါမျှော်၍ အင်္စလီယိုကျိုးလက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးကြောလိုက်ပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Etena tissawasena ဤသို့နှုတ်သံဖော်ထုတ်ပြန်၍ ဟုတ်မှန်စွာဖြင့် မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး ဂုဏ်တော်စုံစုံကို ဖော်ကျူးဖွင့်ဆိုထားသည့် ဒနာသိဒ္ဓိ သဗ္ဗသိဒ္ဓိ လိုရာပြည့်စုံ ဂုဏ်တော်ဖွင့်ဂါထာကြီးကို ဟုတ်မှန်စွာရွတ်ဆိုပူဇော်လိုက်ရလေသောကြောင့်၎င်း၊ ဗုဒ္ဓါနံ စူးစူးပွင့်ညါရှင်တော်ဘုရားတို့၏ အသာဓာရဏ ဂုဏာနုဘာဝေန စ ဘယ်နတ်ဘယ်လူဘယ်ဗြဟ္မာတို့နှင့်မှမသက်ဆိုင်၊ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့နှင့်သာ သက်ဆိုင်တော်မူသော ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်များရဲ့ စွမ်းပကားသတ္တိကြောင့်၎င်း၊ အမေ ကျွန်ုပ်တို့နှင့် သတ္တိတူတကွ အမေဟိ သစ္စာဂုဏ်၏ အရှင်နဂါဘိဝန္တဟု နာမသမုတ် ကျွန်ုပ်တို့နှင့် သတ္တိတူတကွ တေတုံမဟာကံ သင်ဒါယက ဒါယိကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ဣဇတိက ဗာဟိရေသု အလုံးစုံသော ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပနှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပနှစ်ဌာန၊ ဝိုင်းတွင်းဝိုင်းပနှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပနှစ်ဌာန၊ မြို့တွင်းမြို့ပနှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပနှစ်ဌာနတို့၌ သုခိတာ ကိုယ်စိတ်ချမ်းသာ ဘေးရန်ကွာ၍ ကျန်းမာချမ်းသာခြင်းရှိကြလေကုန်သည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ အာရောဂျသမ္ပန္နာ အနာရောဂါကင်းကျန်းမာခြင်းနှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ ဓနသမ္ပန္နာ ရွှေနှင့်လည်းပြည့်စုံ ငွေနှင့်လည်းပြည့်စုံ ကုန်လုံးကြွယ်ဝချမ်းသာကြကုန်သည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ ပုညသမ္ပန္နာ သာသနာပြုနိုင်တဲ့ ဘုံကံလက္ခဏာတို့နှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ ယထာသုခံ ယထာသုခေန ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာစွာဖြင့် ဒီဃာယုက သက်ရာကျော် ရှည်ရှည်နေရလေကုန်သည် ဘဝန္တု မုချမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။